Ndikulandireni ku phunziro number 2 la syllables and ladder limene ndi gawo lachiwiri. Nkhani yake ndiyoyena kuti tiphunzire manotsi achale osakanikirana osatenga limene timayimbira pa phunziro 2 gawo loyambirira do re mi fa sol la ti do. Ayi kwano ifo tikamemba nyimbo manotsi aja amasakanikirana, ma syllables aja amasakanikirana. Mwachitsanzo nyimbo iyi mwaona yayambira do, okay, koma noti yachiwiri ndi so. Sizili ngati moja do re mi fa, ayi koma choka pa do kafika pa so, okay, kenako izafika pa so zafika pa mi, inzake ndi yayambira pa so wotsika, ndo kuti yachoka pa do ti la so, so sina ngati utsika so do, so do chabwe tibwere ku ladder ucha mene timapangira. Okay, ndimenera kuti do uyuyu ndi keynote, okay, ndi keynote ndiye timayimba kukwera mwamba komanso kutsika komanso kuzatsikanso mpaka pasipo. Okay, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do, do ti la so fa mi re do, do re mi fa sol la ti do. Ndi zimene timapanga kuchokera wiki ndinoti phunziro lapita, so ndibwereso ku nyimbo zija muone mmene zilili. Yeah, so kuyambira ndi do kafika pa so. Okay, so mwina ndifotokozerekaye mmene chili fena tikudaboda kuti zimene zizi ndi ziyani. So choyambiracho tiwonapo zinthu ziwiri mmene chili choyambiracho pali malaini 4, ndekuti yoyambirayo ndi sapu, yachiwiri auto, yachitatu yotena, yachifoloyo base. Ndekuti WhatsApp akayamba pa do yoyoyo ayimba yonse adzafika mpaka pa reyo, akachoka pa reyo adzafika pa mi, atenganso line imene yasapu akakamaliza pa do akupitanso pa line iso yoyamba cham'munsi wawoto chimozimozi achokera penapo pachiwiripo do pakakafika pa t, kenako adzafikanso pa do ndikumapita pakakafikanso pa do inayo wa t nachokera pa mi so kakafika pa so choncho. Tuzimayenda more mwabesiso chimozimozi mwake ndi mmeneo. Yeah, so mmene nyimbo yambira do kenako so ndekuti iweyo umafunika uyambe pa ukupangikiwa koja do koma wotsatira ndi so, ndoti ukwera ukafike pa sopo do re mi fa so, tinayambira pacha do tafika pacha so, ndekuti imba kuti bwanji do so otsatira ndi so do so. Now zipezeka kena kuti nzake uja wotsatira wina uja ndi mi, ndoti so mi. Okay, so mi do so mi. Okay, mwachidule ndi choncho ndi mmene zimakhalira do so mi do mi re mi do so. Ndi mukhozaona kuti mami akuveka chimozimozi, maso akuveka chimozimozi, azasiyane osati do so mi, ayi. Okay, maso aveke chimozimozi, mami aveke chimozimozi, ndiye manotsi wakhazikike mutu pamvekedwe ake chimozimozi pa nyimbo iyi. Okay, imetu iyu yambira so ndekuti iweyo uchoka pa key wako uja keynote uja do ti la so do ndekuti kwina ukakukwere re mi so do re mi do fa mi re so do re mi. Mwaona mado akumveka chimozimozi sakusiyana, situimba kuti so do kapena so do le, ayi so do amveke chimozimozi, mafa oso chimozimozi, mami oso chimozimozi, osasiyanitsa. Chonde manotsi tipange practice akhazike mutu. So tikhala ndi exercise
ya manotsi awo osakanikirana ngati mmene alilimo. Okay, so pamene pakukhala seko ndi pamene tizikhala tikuyimba mwachitsanzo do re mi fa sol la ti do. Okay, kenako do re mi fa la so mi. Okay, do re mi fa la so mi, mi re do do do. Okay, so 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 la so, kwina kumupitirizano. So tiona naso muphunziro lina lotsatira limene likhala la ma beats zikomo.